Bonjour, mesdames et messieurs. My name is Elvis Liivamägi. Okei, ma ei hakka. Aga ei, tegelikult sa vist mõtled, kus me oleme. Me oleme Prantsusmaal ja mul on hea teid Elvise vlogi vaatajaid endaga siia reisile kaasa võtta. Sa küsid, miks me siin võibolla oleme. Siin on soe, siin on mõnus, siin on palmipuud, siin on värvilised paadid, siin saab kaljud otsast peakuid hüpata ja igasugust palju muudki. Aga kuna mul ei mõte ega suuvärk eriti ei tööta, kui ma hommikute kohvi joonud üle, siis ongi esimene peatus kohvi ja selle jaoks võtame siit Velo Blue, sinised ratted, sinine kott. Sinu eest saadaks on välja mõelda, mis siin sinise koti sees on, sellepärast, et te võite selle... Sellepärast, et te võite selle sinise kotiga endale võita. Esimene peatus kohvi. Ma kuidagi ei jõua sinna kohvini ikkagi, sest et... Tee peale jäi mingi jätsi play. Mingi... Peilis. Peilis ja rosmariini omad Finocchio. Ma tree glacier. Alors on taans, oskan ma ainukes asi, mis ma öelda oskan, nii et... Kuna ma tegelikult tulin nüüdsasse tööasjus, mul on siin üks fotosessioon, aga mul on täna üks selline natukene vabam päev, kus ma saan teid endaga kaasa võtta sellele väiksele trippile, nii et ma tean, et seal vaatajate sees on kindlalt paar fänni, sellepärast, et kui ma seal Fanta Meetupil kuulsin, et keegi saalist kõrvis, Elvis, tee päkki, siis ma nagu teatasin, et kui ma siia tulen, siis ma pean kindlasti otsima üles need kaljud või need nii-öelda cliffid, kus ma saaks võib-olla paar peakat või päkki, ehk siis backflipi panna. Nii et vaatame, tänane missioon siis ongi tutuda kiirelt selle vanalinnaga, võtta uuesti need Velo Blue ratted, uhada sinna kuskile Coco Beachi juurde, mis pidi väga lahe beach olema mingite ägedate kaljudega. Ma ei tea, kas sa võttasid juba välja, mis selles sinises kotis on, aga mäng ikka käib. Ma nüüd ogin selle jäätse ära ja lähen vaatan. Ootan vist ühe või kaks palli isegi juurde ülepäest. See on ikka maru hea. Näeme varsti. No võt, niimoodi see asi meil siin käib. Tüübid panevad peakaid backflippe nii, kuidas ise tahavad. Igatahes see sinine kott, mida ma endaga päev otsa vapralt kaasas kantsin, sellest oli lõpuks ikkagi tolku, sest selle sees oligi see sinine täis puhutav tuub, kus peal ma praegu lebotan. Lebo kott või kutsu seda, kuidas tahad. See on TV3 tuub ja head uudised on need, et kui ma ei tea, kui sinul on võib-olla mingi reis sees ootamas või tead, et minek on vähe selline rabedamasse, kivisemasse rande, siis viska alla kommentaaridesse näiteks, et tahan tuubi ja kommenteerijate vahel loosime välja ühe sellise TV3 tuubi või võib-olla ka mitu. Kaua siin päiksega sistud ei kannata, ma juba tunnen, kuidas õlad ja turi korralikult põletab ja no vesi on ka nii soolane, et mul on korralik soolakiht on peal. Õnneks siin on need mageve kraanid olemas, et saab sealt alt korraks läbi hüpata. Käimegi seal kraanilt kiirelt läbi, vahetame riided, napsame paar pilti ja näeme kodus. Puu! Ja kuidas me olemegi? Igatahes, vaata see viimane klipp.
kalkuleerisin seda distantsi natukene valesti ja maandusin natukene nagu kõhu peale või näo peale. Ma olin päris kõvasti on pasti ära, pea hakkas veits valutama ja siiani käib nagu veits ringi. Igatahes oli paras pauk, et tuletadagi endale meelde, et vahepeal peab sööma ka, kui reisil olete, et kogu aeg tegus ja toimetad, siis unustad vahepeal nagu reaalselt, unustad süüa. Igatahes nüüd on poes käidud, unusin nagu kanakoivad, kuna meil on budget mode, või noh, tähendab, mul on kogu aeg põhimõtteliselt budget mode, siis on teeb ise süüa, ei söö väljas see kord. Kana, saad, kurk, tomad, põmme, esimene nelga nagu sõtlema, siis on chipsid, on ja viina marjad, ühe singi ustu või leiva. Lahendan ka enne pearooga ära, igades, vaatame, mis sellest kõigest valmis tuleb ja pum! Valmis ta ongi. Täpselt see, mida mul vaja oli. Kõik on täpselt nii, kui peab. Ei, see ei ole päris see, ma tean, aga noh. Ma arvan, et maailmas pole otsa, kus seda lugu nagu ei kuulateks, kus see oleks teemas. Oh, shit! Tõkke puleks. Õhtune drive-by jahi sadamast. Seal päikse loojang. Ja mega jahid. Ega ma ütlen, see lihtne ei ole see. Ühe käega kaamera opereerimine ja teise käega sõitmine. Ma muratan on ainult üks pidur ja see üks pidur ka ei tööta põhimõtteliselt, no väga nibin-nabin peab. Aga saab hakkama. Ma olen eks äärmiselt kogenud jalgrattur. Ei, väga luks. Päike läks ära, prille ei ole enam vaja. Igatahes kõht on täis, hea on olla. Tulingi sadu, jalutasin nüüd siia alla jahi sadama äärde ja võib öelda, et see Nitsa on täitsa nice, niis, päris hea. Ei, igatahes. Tore oli teid jälle enda kõhele sellisele seikluste rohkele intensiivsele päevale kaasa haarata. Ma loodan, et teile meeldis ja paar sellist Nitsa nippi võibolla teile tee peale kaasa, kui kunagi peaksite siia sattuma. Autorent on kallis, kellele variant siis rendib siit päädes kaatri või auto endale tuld. Parim variant on kindlasti roller, see on selline küllaltki affordable ja mõnus viis ringi liikumiseks kiire ja ummikus ei pea ka väga palju passima. Aga kui sa seda 500 eurost deposiiti ja kallimat renti makse teha, siis parim variant kindlasti on see Velo Blue. Tähendab, et pool tundi, poole tunnised sõidud on põhimõtteliselt tasuta ja päeva selline nii-öelda subscription on 1,50, nädalaks 5 eurot. See on nagu väga mõistlik ja aitab sul põhimõtteliselt pool rinna üsna kiiresti läbi käia. Aga ma arvan, et sellega tänaseks aitabki. Saadame selle päeva väikselt siin õhtus ära. Ja teie Elvise vlogi vaatajad siis visake sinna kommentaariumisse kindlasti sinna selles loosis osalemiseks see kommentaarkirja on ja see TV3 tuub mäletad. Ja muidu hoia ikka sellel TV3 Play keskkanal kindlasti pilk peale, sest et Elvise vlog, see on üks hea vlog. Ja ärge jumala eest unustage, ärge mingi hinna eest unustage. Olge ilusad, olge mõnusad, olge teinedes vastu head. Hoidke jalgpedaalil ja lõbu arvelt kokku. Tšau! Thank you.